Tôi xin kính chào chị tìm mệt rầy ca chạm vại sang bằng ca chung ngư COVID đập đậm buồn nè tay tạm đậm ban cửa hấm xâm rạch bàn chiên ca sập mơ nè khả nạ đại ca chạm đầu tiên muối cửa đồn bên chập nè trong sắp đà nỉ. ยุติในการจับวัคซีนประชังจุงงือโควิดดับประมวลในขั้นจำนวนประมวยขนงอริจันิพนมปิงได้จีอัตยตัดดัมบอนกระห้องระยะเป็นมวยไข่นี้จะชวนประชีพประดกรรมก็กรรมการนี้จึงการสืบมาเนี่ยขณะการจับดอสติมวยกรงบัดบัญชับในขนงสัปดาห์นี้หายสำหรับในโจฮอนไซน์ในยุโรปเป็นไตรกรรมปุจิบานเจงบัดบัญชีไอกองตัวบางยุติในการจับวัคซีนประชีพประตูตื้อในอัตยตัดดัมบอนกระห้องขนงอริจันิพนมปิงการไปไง ตีมวยไข่อุสาเพชนำปีป้อนมาไผ่มวยกาจะสลอยวะซังเนอร์อัตยตัดดัมบันกระห้องได้เจียดดัมบันประชมกาชล่องจุงเงือโควิดดับประบุนดัมใบออยประชีพรอตตัวบานวะซังกาเปียสกปรกพิบระบบปุเกปีการเรตบาดจุงเงือโควิดดับประบุนอัตยตัดดัมบันกระห้องมีในขนมคันจำนวนประมวยรูมีนคันกัมบูลดังเก้าโปซานเจมีนเจตุลกกนังริไซเก้ามกปรวงอัตยตัดดัมบันกระห้อง ได้เตร่จะสลอยวัซซังปีดับบงเมียนตรำบุญคันหายเมียนจำนวนประชีพรอดเตร่จะตรำเชียงห้าสับมือเนี่ยปนโนตายกรอยมกเตร่บานดำล้างแต่ดอลประมวยคันหายปรอดเตร่จะเมียนจำนวนระโหดดอลเชียงมวยลีเนี่ยกระตรำไงตีสามสับมวยไข่อุสเพียกาจับวัซซังจูนประชีพรอดบานระโหดดอลเตร่เชียงเก่าสับมือเนี่ยหายเนี่ยจะโดสตีปีบานระโหดดอลเตร่จัดสับมือเนี่ยขณะเนี่ยได้เตร่จะเชียงดับมือเนี่ยเตี้ยกรงหนึ่งจะ ในขนมสับปะรดนี่กาจะวัดสังเนื้ออัตยตัดดำบอนกระห้องกรงหนึ่งปลาหรือจะเปตายหมวยไข่ปนโนแตงโดสตีมวยหนึ่งโดสตีปีตายปีนี้เตอร์บันออกบรรลัยโจดอกไข่มิโทนัสดอยซาแต่ตีตั้งเตอร์บันปุงดิกเฮยจำนวนเนี่ยจะเตอร์บันบันไทม์เบอร์ตัวใบประตบัดกาจะวัดสังเนื้ออัตยตัดดำบอนกระห้องมันตอนบัดบรรจับแตงสร้องอย่างนาคดีแต่เนี่ยดัมสเดอัสรัตอาเกะเมบัญชีการร้องเนเซนาธิกาจมรก ในกองจุดตะปลคำระพมมันนังเชียประเทศกรมการเงินจับวัดสร้างระบบกระทรวงการปิจิตบานจัดตกการเงินนี้คือเชียจกใจดอทอมนังเชียประวัติศาสตร์มวยสำรับกองตัวเนี่ยดัมสเนอัสรัตบานเลือกหลังทาจกใจนี้ สำหรับเติบบ้านดอยสร้างเมียนกาจังออดบังหางรบบอสสำหรับปิจิเซนาตีบังอุปนิจรับมันตรีรอดมันตรีกระทรวงการปิจิจุกใจนี้ก็มันอาจสำหรับเติบบ้านนูเลยบักเมียนกาแหลบบ้องกาประดักงาชัดหนึ่งกาต่อสู้จุ่มเนี่ยดอมมุมมดรบบอสกองทัพจีกรมการเงินจะวะสร้างหมอกปีกรบอังกระเพียบกาโจรวมสหกาดอสอัตรมุดปีอัญญาโทมูลฐาน พร้อมแต่งบันไดสับสายปอดเมียนผ่องได้เยรูบาเซียงเยเปรืองไปสกัดกรรมยืนขนมยาเกลียวแค่คือเวียมหาโจกใจพอร่วงการมุนยืนตัวบ้านแต่บุญอนัตเตบุญคันเตให้ยังเธอแพงกาขนมยาเปรืองมาขายนะยังจับบุญคันหน่อยเหรอแล้วยังเมื่อปัจจุบันบุญคันนี่วิหาสปีเมื่อเรายังจับดาวเก่าเสมอไหนยังวิเวเวเวเลิศลุกอ่ะปีปลายหายในจำนวนนั่ง จังกระทะวิโชคใจจังส่งดำน้องให้ทุ่มเทเนี่ยเยรูคือกาโชคใจนี่ดอยซาไอดอยซาตีมุ้ยอ่ะดอยกาซากาดักนอมจังอลปังฮางปีสำนักเดโจยูรอนไตรตีปีคือดอยซาสำนักพิจิชนะอปันยูรอนไตรรอนไตรสูงการพิจิตรโลกน่าจะนึกชิมุ้ยหนึ่งพวกบองโอนได้จะโยธันบ่อยยืนเยรูคือยืนเมียนประปอนดักนอมเหมือนเชียก็น่าจะนึก แต่งประปอนดักนอมเชียตามระบบกองทัพแต่งประปอนดักนอมเชียบอกกองทัพตามโปรมีนเชียก็ตามมืดเลยจุดนี้มีการไอ้ก็ปราบเพลียจังจุดนี้จะการก็ดักนอมจบจุดนี้เราจะพูดปัญหาโยธนิกาจะวาสังนี่ที่ใบคือโดยสารมีเชียการหนึ่งกรมการเงียครุบหลุมดับพระมีเชียการกรุบกองไอ้เพียมีการโยธาดับปังไตรไทยยังเมื่อ บ่สังเกตอ้อยแต่มองปรำหรือมวยเมาผมมวยเป็นลมลางเรียกาพลิมสระกองกำลังบอกกอดเจงมาครุบกูดาวอ่อนมีนรุ่นยืดเต้เดี๋ยวคืออ่อนมีนเต้ให้ไงเศร้าไงตัดไงบนไงเตียนอ่อนมีนสมรัยจะระหุจะคือมีการขัดความประไพรไทยบองพระโอนได้จะนั่งขอยืดเขยไงกอดอ่อนมีรุ่นยืดเต้ตัวใบไหลนั่งกีธา
lấy cả hôm cả lấy chlon cả lấy ấy cái đó cứ nấu tệ mau chạm nấu tệ chạm ăn miên thôi như đi ăn miên đây nên thôi thấy đi cứ là rồi xa cả ăn một bát thì bát mình chia rồi bỏ một muỗng thì rót hạt ba rồi bỏ xong lại thì chơi xin á cứ bỏ một ôn khát khóm này thấy cả ta đã chơi chừng đây mùi tiết để dự bàn máu còn đòi xa ca hạ ca pí ở nhà thô chịu xe rót ba rồi thì cũng ping khăn sừng cắt phun từ bàn hạ ca kia tầm tao này bữa hôm bàn bị bàn chụp chơi chẳng ập ảnh hả này dương miên ảnh hả dương bị cua bò kia dương đó bị sọt dương rụng lực đa tương kia từ bây giờ mà thấy nóng luôn cả ta mùi tiết có ban ca cho ruộng pi bị chia bọt từng cam con vô chết ngó gặp cho ruộng chỉ bị xe cao dương chập đau muốn được bốn dương khơi tha dương miên panh ha smoke smang thích đây riêng panh ha sản đáp thua cọt mò cọ coi cọt mò mình đăng rương đăng ấy rồi khỏi mò dương miên ca này nom chưa mình toàn top lâu cọt mò tam ca cầm nát bò nhà thò cọt mò tam miên sản đáp thua quy miên được biếp biếp rồi rẽ xa cầm liệt rẽ xa ấy cứ lõ này chia panh ha môi để dương khơi tha tiếp chốt chơi từng on này cứ đôi khi ban dây khổng lớn miên cả ta để khi ban prạ chấm điệp chun chẳng thằng đi hai khăn ông nút có miên cả ta mũi tiết để khi ông mình ai bằng phật ban đấy cứ bằng ôn xa bồn miên xa bồn miên cứ ban đào tua vàng sầm khăn à hỏi chờ đào na chui chờ đào na nông dục này cai chạm vào sáng đi được khi ông ban chấm điệp khổng lớn ấy thà tàng group xa bồn miên hay bực và hiêm lang ban chui sọc sai về rương ni về rương nu rương ca chạm vạ sang này nom che oi bong phôn nó chạm ni cứ dương cuộc xong tầng o nó bàn thưa oi bong phôn chia vật cọt chuột chìp cọt đăng cọt yol hay cọt màu chạm tam ăn sa bọc cung cua sầm lạnh bọc sầm lạnh để chôn vừa ròng trời đầm ban cờ hóm cứ chia đầm ban môi mọc xanh nâng bờ chom chỉ mồi cá chlong rịch rịch đà khắng nơi chủng người covid đập làm buồn hẹt ni hái tờ brigadot happy ba bắt đầu bắt tập bắt cá chạm vạ sang nơi ở tây tạ đầm ban cờ hóm ní chun từ con tọp cầm cang nghe con tọp chiên bay pon nẹt mọc bị ăn cặp hiệp nề nề nơi con dưa tơ pol cam đã phùng mẫn tờ ban đã phùng riết đầm bay chạm vạ sang chun bờ chỉ bắt nâng sầm lạnh thèm cá rob brigadot happy ba lực cá chạm vạ sang ở đầm nơi tây tắc chăn sẽ ในยุโรปวิเชียสถานวิเชียศาสสุขาภิบาลกองยุทธปุลคามระพมันตรบานองกเพียบจัดดักนอมกำลังมาให้ประมวยเนี่ยโจเตจับวะสังจูนประจิบรถเนพมตรเปียงทั้งสังกัดจอมจางมวยขั้นโปสันจีโลกดัมส์ในไตรจันเสรย์หนึ่งยุทธมัตรบอลโลกบานบอมเป้งกางเงี้ยเนตีตังจับวะสังอัตเตตดัมบอนกระหอมขนมพมตรเปียงทั้งอริยะเป้หมวยขายหายโลกบานเลือกลังทากาจับวะสังเนดัมบอนนี้จูปังฮาลมบะมวยจำนวนโดยชี้ประชีพรสมันเซย์ยลปีในเตวิธีจับวะสังกาสมดกมกจับวะสังแต่เนื้อไงจงสับดาได้น้อมเอาเมียนเพียบเกาะก้อยหนังกาใจบ้านจับวะสังจูนประชีพรสเมียนเพียบยึดย้ายจีดำปังฮาแต่งนี้เตรียมตีเอากรมการเงินระบบโลกเตอร์ปรังปลายปัญญลนั่งบอมเป็งเพริกกันแต่คลังปังฮาโอปัสสะทีมเมียนติดตัวสำคัญจำแนกดังประชีพรสยืนngày chan ngày kia ngày phốt ngày hoa sóc ấy chẳng có ắt sạt máu ấy có sạt tại thời ca sân chẳng to tại sai được có ắt đất bạn có sạt máu chấm nó mũi tiết ca chạy ban chun và chỉ bơ rót nắng hạ đôi chìa tiền dư tích tuột chẳng á bà ấy dương chẳng ao rót nát chạy ban chun gì chưa bơ rót nắng ở bàn ha thì phù การยดังผากรนั้นบะบะตั้งบำเพ็ญเนี่ยคลาก็เจ้าซอเนี่ยคลาก็เจ้าซอบ่าไอ้เจ้าทางขยมช่วยตั้งอ่ะแตงปัจจัยกันเตะการจับบะสังเนดำบันกระห้องได้จีดำบันประชมกาฉลองจุงเงยโควิดดับปรำบุญนี้ดำนาการจับบะสังก็มันเงยสรวนหนุดได้กรมการเงยจับบะสังดำเรืออันเบียนกาปรองประหยัดกระปุ๊กดอยเตอร์เสลี่ยสำเลี่ยบำเพ็ญบัดจัดเปะมะเปะรบังมกเจดำฮันดิเพย์เนดำบันหอมbởi dương kết tới dương màu này cứ ai dần thán đôi tọp ai gió đôi khi nha phía và đáp ca phía đôi khi nha bằng này bị khoản nó ớt miên sổm chương ấy khó khăn nha bằng năng và ấy màu này cứ miên tầng sổm miên tầng mũ miên tầng áo ca phía miên tầng yếm và ấy bởi kết tới cái đáy quá hóp á bằng đây tức giật chẳng vui bị gì chuyên giếng ở đuối phá phí thì ngư đi bát covid đồng buồn này bà
Tụi bay ca chạm vã xăng nơi đầm bón cửa hôm, miền phiếp xa mọc xa mạng, nơi hót khá miền thang ngay chụp xâm rác, khá miền thang ngay xa ư á tất giang nạc ở đấy. Tại lô cà đàm xa này trầy tật chăn sẽ rấy, nâng chút tâm mật rồi bọt lúc nơi tại rì kì rí, khá nông bè xa cả cam chạm vã xăng nơi đầm bón cửa hôm nì. Còn tòa bục ní, dù tha bè xa cả cam chạm vã xăng nơi đầm bón cửa hôm, chia bè xa cả cam đò miền xa rạ xâm khánh, hay ở với đài bụ lúc chăng bán bì bà tập bạc cả ní, cứ chăng ai bè chia bà rốt bàn rùi phót bì hà nịp hay nè cả chlong chụp ngữ COVID-19. Càng nghe ra thằng ngày nâng, cứ dương thơ vơ ạ sqa sáu, ạ sqa tế tế, bà thấy bình chân thằng càng nghe. Cứ chăng bè cà lai đầm bón cửa hôm, hoặc quạt, chồng chàng mối nâng, ai tới dưới bò lương mình. Dương miên môn trần nạp hiếp á. Sẽ mạng chất màu này cứ chẳng ai tí mũi. Phải khai tầm bắn cả hôm bà quát. Chẳng chào mũi nâng. Ôi ta chia tầm bắn. Để thưa chào ná. Mình ràng tục. Bà. Chẳng nói tí bí. Dương. Dương sẽ bài chất dương chút dương chút dương. Ní chú chia. Sẽ mạng đầy con tốt dương. Bấm ra bà chia bố rọt bà dương. Nè đàm snày ạ xa rát bàn viết đàm lại cấp bố chăm bố phiếp ấm nót. Nâng to su nơi chưa tầm mật rồi bỏ lúc nông bếp sẽ cả cam chạm vã sáng nơi đầm bón cửa hôm nì. Lúc ạch xa rách có bàn ọ cún châm bố ca lẹp bóng nâng xa mát ở đây từ khổ trứ. Lơ phê ra cách hào sẵn khâm thai chưa tầm mật tiếng ọc. Bàn to bà càng chọp xa mát ở đây tiếng ní. Đầm bây xâm rách nơi bếp sẽ cả cam xên tiết. Đài là rì kê rốt hà phí bát đã chùn. Tì mùi khâm xông thay ca cao tạ xa khu nà. Chùm bố ca khát khom rồi bỏ bóng bóng con dốt bồ khám rạp phong bân dương mê mình chia ca cực vận đạp thân nạn nâng vô thân nâng ốc để bàn khất khom quốc bia mình khai nơi họt tuộc bay miên ca làm bạ tuộc bay dương kết khơi thạc lấy nâng vừa miên banh ha ca chlong cái ấy bọn phô ôn nâu thật tàu chân khom xông cao thật xa khu hà hay chân quốc banh ha ca khất khom bọn phô ôn thay có xông khai nó cũng dàng chiêu chiêu trên tim bằng phót chân quốc cách hạ bạc ca chùm môi nâng ở nhà thô chùm môi nâng bóng phô ôn mà chùm nuôn đại bàn chui chung chê rèn lưu bánh hà này chẳng khi em xong thay mà nó khôn dụng phô hay xong cao đồ sai chùm phô con dụng phô khai mạng mân tập ớt đại bàn khách khom bùm pinh tuôn là ti bọc luôn đại khi em hào tha vi chia bỏ bót thật xa môi giang ở đông ở đông chùm phô con dụng phô khai mạng mân đại bàn ạn vọt này thay vi chia kết dụ môi thông mà chùm phô chết kết dụ thông mà chùm phô con dụt bộ khám mà mình kết dụt thông mà chúng tôi luôn dương chỉ con tốt để ban một bình cả tập cách khăn nông ca ruông chẩm nay đã bay khi ra bổng bình cả tập cách khăn nông sốc cả ma lập hiệp xa thiên nạn này để thôi ôi tích tiết đó vì miền ca lúc bổng bát ca thì đã đào chóng đấy vì chỉ một thần nạp hiệp than dương nó ọc nếp ban ruông chẩm nay này chẳng kịp bánh hà mùi cái khám khăn thà vì chỉ một thân nạp hiếp này để bóng phụ ôn bàn thư chẳng cứ xông ôi bóng phụ ôn bằng to khách khom ở vậy để bàn nấu xe xót rồi thua ở hỏi tạm cái này nó bỏ rồi mục đi rọt hạt bàn dư và sáng trời bàn rì rọt hạ phị bàl chắc tốc chi ạ vụt dư tờ xa môi khăn ông ca bởi chốt bà chàng chụp ngữ COVID-19 nâng ca bì ạ chủ trì vất bà chì bà rọt bì ca rì tập bát nây chụp ngữ COVID-19 bà chì bà rọt nơi ở tây tạ đầm bàn cửa hôm hai bàn chạm vã sáng chụp nguồn bì đô xa rùi kỳ rò nú bàn bằng hai nơi ca chư tục chất lơ vã sáng khăn ông ca ca bìa sô cà phiếp rô bác bụ kì mình trâm tay tục chất lơ vã sáng khăn ông ca ca bìa sô cà phiếp rô bác bụ kì bà nọ tế tay bụ kê rồm bằng đài thà vã sáng nâng chui tục sát ca rích rết đá chụp ngữ COVID-19 hai thua ở đầm nà ca sẽ tất cả sẵn cung vơ từ rốt phía bật rật đấy đam bây ở bụ kê ác bật góp ca nghe trên châm chi vất ban lọ bật xa lãng vinh à rõ mươi sở bài chất đôi thai dân tư cả lãnh thơ ca chân dân ạc sư miên à rõ mươi tha ở toàn ban chạy chân thay khlạch lòn lươn chân á bà xin chị ban chạy hai dân ca phía tiết tư miền ở rong môi tha phịa rồi để khát việt tiệp chieng để dương ắt màn chạ xong o con đo sầm đạch cha sầm đạch để chơi hun sen sầm đạch mai ơi để ban vô chất tục đại chấm pua bờ chia po rót mai dương tầng o ấy ban chạ bà sang cướp khnề nhom sờ bài chất nhom o con trong khơi sọc mai rì chấm ra ơn ở trong ao miền ca lủng bạ đội pe covid mau thời sầm rạ pi càng nghiền chăng ơi bà ba ớt miên chùm nâu lá bởi nhóm vinh con mâm đó cô đó từ pi ớt miên chùm nâu lăng mặc hai chiền chăng bà ba à lâu
ឲ្យ សេដ្ឋកិច្ច ដំណើរការ បដើ ចឹង សុបាយចិត្ត ខ្លាំង ហ្មង ពេល បាន ចាក់ បាសាំង ហើយ មាន អារម្មណ៍ ថា ដោយ ថា សុបាយ ចិត្ត ដែល បាន ចាក់ រួច រាល់ ហើយ មាន សុវត្ថិភាព ដែល ការ ពារ សុវត្ថិភាព បាន 100% ឲ្យ ក្នុង ការ ឆ្លង មេរោគ កូវីដ ហ្នឹង 19 ហ្នឹង បាទ សុបាយ ចិត្ត ដែល បាន រៀប ថា បាល ជួយ ដល់ ប្រជា ពលរដ្ឋ បាន ចាក់ ថ្នាំ គ្រប់ គ្រប់ គ្នា ចឹង ណា ទាំង អ្នក ធ្វើ ការ រោង ចក្រ ទាំង ប្រជា ជន នៅ តាម មូលដ្ឋាន អី គឺ រត់ សុបាយ ចិត្ត ណា ដែល បាន ចាក់ ថ្នាំ ដែល បាន រៀប ថា បាល ជួយ ដល់ ប្រជា ជន កម្ពុជា យើង ទូ ទាំង ប្រទេស បាទ ចាក់ បាសាំង រួច រាល់ ចឹង វា កាត់ បន្ថយ អាច កាត់ បន្ថយ ការ ឆ្លង មេរោគ កូវីដ ហ្នឹង ថាជាបាន ថាជាបើ យើង ថា ថាជា 80% 90% ចឹង ណា ព្រោះ មិន អាច ទុក ចិត្ត បាន ទេ អា 10% ចឹង យើង ត្រូវ ការ ពារ រហូត បាទ មាន អី មាន ពាក្យ ពេចន៍ អរគុណ រាជ រដ្ឋាភិបាល ពិបាល ដែល បាន ខំ រេះ រក ថ្នាំ ពី ប្រទេស ប្រទេស ជីមិត ណា មិត្ត ចិន ដែល បាន ជួយ ឧបត្ថម្ភ មក ហ្នឹង អរគុណ គាត់ ណា ដែល បាន ជួយ ឧបត្ថម្ភ ដល់ ប្រជា ពលរដ្ឋ ហ្នឹង បាន ចាក់ ឆ្នាំការពារគ្រប់គ្រប់គ្នាអញ្ចឹងណាបាទ